Anthu ochuluka pa social media ndi okhumudwa kwambiri ndi zimene Jomo Osman wachita, ndipo anthu ena sakuoneka ndi kudabwa. Ena akumayankhula chipongwe kuti sukulija osaziphwekesa, koma nkhani ndi yakuti Jomo Osman akhonza kuchitidwa force kuti apange resign. Jomo Osman akhonza kumangidwa ndithu mwinanso mpakana kupita ku ndende kuti akaseweze. Jomo Osman wachita abuse udindo wake, koma nkhani ndi yakuti zakhala motani. Tisanayambe nkhani yonse, bwanji mundilole kuti tikhale ndi nthawi pang'ono tidziwe kuti kodi Jomo Osman ndi ndani, ndipo apa tikhale ndi nthawi tiyang'anenso tibwerere mbuyo tione mbiri ya Jomo Osman kuti kodi ndi ndani, ndi cholinga chakuti tikhale ndi idea yeniyeni ya gravity ya zimene wachita mu nthawi inoyi. Zina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Dziko la Malawi linazagwedezeka kuchokera pa 14 Novemba mchaka cha 2025 pamene munthu amene ku sukulu sanapite bwinobwino, ndipo mwene wake amayankhula yekha kuti alibe classmate amene ndi Jomo anasankhidwa kukhala meya wa mzinda wa Blantyre. Jomo ito amene tikumulankhulayo anali street kid. Tiyena tija timene timangothamanga Blantyre zopanda zochita zija, anali mmodzi mwa amene aja. Ndiponso mkuluyo ankayitanira maminibasi, ndipo mosakhalisa bwino fast forward mu 2025 anakhala bwana mkubwa kapena kuti mwini wake wa mzinda wa Blantyre, osati kuzera mu gange ayi koma kuzera mu ofesi. Iyeyo anakhala ndi ofesi yayikulu mu mzinda wonse wa Blantyre. Koma funso ndikumati kodi Jomo Osman zinatani kuti apezeke pa udindowo, komanso kuphatikizapo iyeyo history yake ndiyotani. Isaac Jomo Osman Imran amene amadziwika ndi dzina la Ntopwa 1 ndi Malawi wa business wandale ogwira ntchito zachifundo komanso munthu okonda masewera ampira zedi. Jomo kumuzi kwawo kwenikweni ndi boma la Mangochi, kuchokera mmodzi mwa Mtalimanja TM Ponda. Isaac Jomo anabadwa pa 1 January mu chaka cha 1982. Tikangofika pa chaunzika kungopeza 1 January timachita kudziwira nkhani yake. Either munthu yeda anabadwa pa 1 January kapena date imene anabadwa samayidziwa, koma ndi chaka cha 1982. Koma potenga ndi Jomo Osman, iyeyo anabadwa pa 1 January 1982. Iyeyo bambo ake amachokera mu boma la Mangochi, koma mayi yake omubereka anali a mziko la Zambia. Bambo ake a Isaac Jomo anali a mitala okwatira akazi angapo, ndipo Isaac anali mwana wa namba 11 kubadwa pakati pa ana okwana 20 amene bambo akewo anabereka mwa akazi osiyanasiyana amene mkuluyo anakwanisa kwa berekera ana. Isaac Jomo anakula ndi mayi yake omupeza kapena kuti stepmother amene ankamulera mwankhanza kwambiri, ndipo nkhanzazi zinamupangisa kuthawa ku Mangochi ku nyumba kwa makolo ake. Paja tanena kuti Jomo mayi yake anali aku Zambia, ndipo bambo ake otamubereka ndi mayi wa ku Zambiayo, bambo anamutenga Isaac Jomo ali wang'ono kwambiri ndi kukamusiya m'manja mwa amayi yake omupeza ku Mangochi kuti akulire mu dziko la Malawi. Ali standard 6 ku primary, Isaac Jomo anasiya sukulu kuchoka ku Mangochi ndi kupita ku Limbi ku Blantyre, uku ankagwira maganyo osiyanasiyana amene akhonza kuchita chifukwa chakuti moyo wa ku Mangochi unali ovuta zedi pa nkhani yokhuzana ndi zachuma komanso zinthu zambiri zofunika ku moyo. Kubwera kwa Isaac mu Limbi kunapangisa kukhala street kid. Iyeyo street kid wake unali woti ankagwira maganyo osiyanasiyana osati kubera anthu ayi. Izi ankachitira mu Limbi, ndipo kunja kukada ankagona pansi pa bridge kapena mabenchi a mu Limbi aja. Imodzi mwa maganyo imene ankapanga inali yoyitanira maminibasi mu Limbi, komanso mbali ina ankagulisa zinthu ngati freezers. Kenaka iyeyo anayamba kuijaira business, ndipo anazakhazikika pa business mu Limbi sopano.
Kumbali ya sukulu, Jomo Osman mukuyankhula kwake anakankhakobe iyeyu analemba mayeso ake a MSCE pogwiritsa ntchito ma home studies, ndipo iyeyu MSCE imeneyi ndi highest qualification yake, kutanthauza kuti panopa ali ndi JCE komanso MSCE malingana ndi kufotokoza kwake. Iyeyu akuti ankapanga haya ma private teachers ndi kumamuphunzitsa pa nyumba pake, ndipo mpakana anakhonza mayesowa. Kumbali ya ndale, Jomo panopa iyeyo ndi kansala wa dera la Bangwentopa ward imene poyamba inali nthandizi ward mu Blantyre. Kansala wa chipani cha DPP yo panopa ndi meya wa City Council bwanyi mukuphwekesa kusatira kusankhidwa kwake kumene iyeyo anawina kukhala meya wa mzinda wa Blantyre. Isaac Jomo ndiye mwini wake wa Ntopwa Football Club ya anyamata ndi asikana. Ngati munayimvapo ndikhulupirira kuti mukuidziwa bwino kwambiri. Iyitu ndi timu ija imene inaluza ndi timu ina iliyonse mu TNM Super League ya nthawi imeneyo, koma inachinya Wanderers. Ali ndi mbiri yabwino kwambiri. Congratulations to them ngakhala natuluka mu ligi. Komabe kudera la Ntopwa makamaka ku township imeneyi kumene Jomo amakhala ndi oziwika kwambiri, ndipo amapasidwa ulemu kwambiri kuderali chifukwa cha ntchito zachifundo zimene amagwira zothandiza anthu osowa, kusamala zigogo komanso anthu osauka payekha. Jomo amathandiza Ntopwa Boys komanso Girls Football Club ndi ndalama zake, ndipo osewerawa amawasunga yekha kuma hostel ake. Jomo ndi okwatira, ndipo mkazi wake dzina lake ndi Florence. Ali dzina labo. Okay. Pa nkhani ya chipembedzo, bambo wa zaka zokwana 44 zakubadwayo ndi wa mpingo wa Chisilamu. Komatu mzaka zamma 2020 DPP italuza MCP nkutenga boma, Jomo anakumana nazo. Kunayamba kuyenda ma video clip ndi zithunzi zija zimene ankati Jomo akumang'amba zovala za anthu mu amene angalowe mu limbi, makamaka ikhale nthawi ija imene DPP inali ikusumiridwa ku koti pa nkhani yokhuzana ndi kusayenda bwino kwa zisankho imene DPP ndi Meki inkayankha. Sasa vale swapa ukumva sasa vale swapa ukumva muno sasa daima muno sasa kanena kwambiri muno sasa ijo sasa vale muno ngakufuna zikulisa muti sasa vale muno ukazabwerezanso uziyankula muno sasa vale ijo samaweza dietsa. Jomo wakhala pa udindowu kwa nthawi yayitali. Anakwanisa kutolera ndalama zambiri mukanthawi kochepa. Anaseka ma ofesi angapo odziwika bwino kuphatikizapo ofesi ya MCP chifukwa chokuti inali ndi ngongole kuti ipereke ngongole ya mamiliyoni angapo ku Blantyre City Council. Wakwanisa kutolera ndalama kusesa m'misewu, kugula masache ndi kupereka mwanthu usiyanasiyana nkomapereka maganyo. Iyeyu anakwanisa ndithu kuwauza ana amasikini amene amapezeka m'Blantyre sakufuna zachamba mu Limbi. At once Limbi inakhala yotetezeka. Mwakanthawi Limbi inakhala malo amodzi amene munthu ukhonza kutenga mafoni onse ndikwayika m'manja, mafoni kandawiri kandatatu ndikwanyamula m'manja mopanda wina aliyense oyenda mokayikisa kukusatira. Mwa nthawi yoyamba anthu anali kuderedwa mu Limbi osapangidwa chipongwe china chilichonse. Chitetezo chinaliko. Ngini yomwili hapa uzana pesa jochita zibanga jina mbale ile zisake zina zake mumalibu ena kaya kuti kumaima hapo umenza pezi ini mundikire zisake jina jaje
tipasanye chochita. Ofuna geni, ofuna cha skulu bati nkapangana, ofuna skulu. Ena skulu waona hapa sana mwina nkapangana. Neno kwa jimine bana. Ye mwanda bezika jimine waja kumfundisa mu. Sana. Ye mudoli tisichekese. Timvete. Temu kwa jida ya panga. Ineo. Nari gati. Lero nukwende ya kari. Amusa yone sena ziwona na. Nukwende na kumene nani gati kumasikini. Bona inuma kona nyumba, ili ni makona mabenchi. Kumasikini watu bona inuma kwila, mabeza ndaifeti marangi dwa drama, kulani dwa drama, kusija kulani. Komabe popeza kuti ng'oma yolilisa sichedwa kusweka, Jomo siku lapa 1 May mchaka cha 2026 pa masocial media panayamba kuyenda kilipi ya Jomo Osman mu nthawi imeneyo nkuti akumenya mzimayi wina pokayikiridwa kuti iyeyo anachita kuba, ndipo izi zinapangisa kuti a civil society ayambe kupempha boma kuti akuyenera ndithu akakamize ndithu ameneyo meya wa mzinda wa Blantyre kuti apange resign. Apatu ndikuti kusatira ka video kena kamene mzimayi wina anali kumenyedwa mmeneyi ndi meya ameneye wa mzinda wa Blantyre. Mu statement imene inatulusidwa ndi a Maggie Kathewera Banda amene ndi chairperson wa non-governmental organization imene imayang'anira makamaka nkhani yokhuzana ndi kusasiyana pakati pa amuna ndi abambo, iwo alankhula kuti izimene zinachita mkuluyo zikuphwanya ndithu malamulo akagwiridwe ka ntchito. Magulu osiyanasiyana akudandaula kwambiri komanso akuchita ataki kwambiri meyayi kuti iyeyu akugwirisa ntchito molakwika udindo wake. Koma nkhani ndi yakuti anthu akudabwa nazo chifukwa chani. Pali kusiyana makamaka pa nkhani yokhuzana ndi ideas. Apatu tikukamba za mwana amene anathawa ku Mangochi ali wachichepere osakwana nkomwe zaka 15 ndikupita ku Blantyre payekha nkuyamba kumakagwira maganyo ndikuchita dominate mzinda onse, aliyense ndikumamudziwa kuti kunja kuno kuli Jomo, ndikukhala mmodzi mwa anthu odziwika bwino kwambiri mulimbi, komanso mmodzi mwa anthu olemekezedwa komanso kuopedwa. Munthu amene anachita build legacy yake pa nkhani yokhuzana ndi kuopsesa mphamvu, ndalama komanso kuphatikizapo ufumu kuti iyeyo ndiye mwene wake wa Limbi, iyeyo ndiye mwene wake wa Blantyre. Anthu anamuyika munthu mu ofesi amene iyeyu anakula mmoyo okuti samafuna zachibwana pa nthawi imene anthu amuzungulira. Anthu omwewo akudabwa poona munthu amene anamanga ufumu wake pa nkhani yokhuzana ndi mphamvu akugwiritsanso ntchito mphamvu zake mu nthawi yolakwika. Anthu ena akuyankhula zachipongwe m'masocial media zimene sindikufuna kupita ma details, koma mwina ndingofunsa inuyo maganizo anu kuti kodi maganizo anu mukuona motani. Kodi uku kukhala kutha kwa Jomo kapena apo ayi ingokhala nthawi imodzi mwa nthawi zimene anthu amachita abuse office kenaka ndikukhazikika, olo ayi Jomo apepesa ku mtundu wa Amalawi ndikuphunzirapo pa zolakwika zimene wachita. Akulu. Find something to say. But mina Jomo, he said that when you saw me, I will be still Jomo. I'm not Jomo just because I'm a mayor, bwana. Siningapi ndikukuuzani kuti mukozochosa udindo kaina aje mpanga mademu kaina ajani na chani, do whatever you want. Koma Jomo will not apologize. He will not. Ndikuuzeni. Ena anukati ndale tanu kanditi chani mwaona wisati ndale ena anyamata aboma ndilo mweri mwaona ngati apa ndipo mapeza nkhani basi. Malimba ndiza fuweru, malimba ndiza chani ndiye mukusowa supano. Kuti chani inu
ndena nomwe mmatengera zawo kuti akulankhula chani. Ineyo mina Jomo ine pano, ineyo Jomo pano, and izizi ndikunenetsa. I will not tolerate nonsense. No, I will not. Mark my word. I will not tolerate kuti anthu azikhala mwamantha, anthu azizuzika, hazosatheka. Zosatheka. Kuli namabungwe enani omwe mukulankhula kwambiri. Nthawi yomwe azimayi amavulidwa kumenyedwa munali kuti mbuyo munapangapo cha ino ine ngati mmadana adana nane musazandikondenso sindikufunanso chikondi chanu iya ama ndikondane ndomakuona kuti ndikugwira ntchito. Some of you can say whatever you are talking about. I'm not saying kuti Jomo ndiye kuti zachitika. Yes, people you have talked, Jomo ya inyonga leader, you don't need to do that. Yes, I understand. As a leader, sometimes we learn through mistakes. Koma sinafike poka pepesa kuti ndikayime kuti iya ipepani zokazo lo mutandimanga lo atandika kuti I will not do that. O mutandirero udino wanga utheka ndikagona kundende. I will not apologize to anyone else. I never die. Koma zoti tizikhala pano tizinamizana kuti Jomo ndi ameya, koma ameya akewo amangosekerera china chilichonse. Ameya akewa akuluakulu. Iya ameya wakakhala iyayi. I'm not like that, guys. What is wrong is wrong. Kapena apo ayi ingokhala nthawi imodzi mwa nthawi zimene anthu amachita abuse office kenaka ndikukhazikika olo ayi Jomo apepesa ku mtundu wa Amalawi ndikuphunzirapo pa zolakwika zimene wachita. Muli monse mmene zingakhalire, dzina langa ndine Samavita, ndipitirira kukupasirani mwa dongosolo chimene chingachitike ndikazaponya video ina kuti isazakuphonyeni. Mukuyeneka kuchita subscribe. It's your boy Samavita. Tonane mu video yotsatirayo. Bye.